Oke, selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami ya. Jadi kali ini kita akan menuju hajatan horeg Blizzard Audio ya. Ini tepatnya di daerah Rejosari Malang untuk lokasinya. Rejosari Bantur Malang. Ini lumayan dekat dari rumah saya. Jadi lokasinya di Bantur, masih lingkup desa. Nah, lokasi ini ada di depan sana lor ya. Pokoknya tetap ikuti video ini sampai nanti datang di lokasi. Untuk jumlah sub nanti juga kita hitung ya, seperti biasanya pakai berapa subwoofer untuk hajatan horeg Blizzard Audio kali ini. Bacu ini kita coba intip untuk subwoofer dari Blizzard Audio ini pakai Faster series ya. Jadi kali ini itu pasang 10 subwoofer. Nah ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 subwoofer Faster series. Tapi ini kalau single ada 20 sama beamnya ada 1 2 3 4 beam. Terus kita intip ya untuk, nah ini line array yang legend dari Blizzard Audio ini digunakan lagi, itu ada 3 kurang lebih, sama line array Veranya itu pakai 6 line array ya. Oke, kita lanjut untuk sepil dapur pacu dari Blizzard Audio. Nah oke, jadi ini kita sepil untuk powernya dari Blizzard Audio ini pakai yang SP20000 ya. Untuk powernya ada 2 unit, terus yang di atas ini pakai NR, terus lagi ini NR sama D2200 triple 0, terus yang sebelah ujung sana itu pakai TD24000. Nah itu ya, kelihatan nggak, itu pakai TD24000. Untuk total unit ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, kurang lebih ada 11 power yang digunakan Blizzard Audio untuk event kali ini. Dan gensetnya ini ya pakai warna merah dari Blizzard Audio. Oke, kita lanjut untuk bunyi dari Blizzard Audio ya. Oke, lanjut ya dari depan. Jadi di sana itu ada jalan yang rusak, nanti kita sepilkan ya. Tapi nunggu ini bunyi dulu, nanti sudah bunyi kita lanjut tak sepilno jalan yang rusak ada di sana ya, menuju lokasi wisata. Nah ini ya untuk jalannya. Ini kan jalan utama atau jalan nasional ya. Jadi mohon untuk pemerintah kabupaten ya, ini dibenahi karena ini masuk akses jalan wisata ke pantai-pantai dan lain-lain ya. Ini kan banyak yang berlubang. Terus nanti di depan sana, nah ini ada yang menggenang seperti ini. Nah ini jalannya rusak lor ya. Ini udah lama ini nggak di dibenerin lagi. Ini sudah waktunya ya. Jadi kalau jalannya enak itu wisatawan itu mudah ke pantai, terus gak memakan waktu yang sangat lama.
terus gak oyak-oyak nek berkendara itu nyaman ya. Jadi seperti itu. Featuring Dani Revolution and X1 Projects Production. and X1 Projects Jackson. This is special perform makeup audio featuring Dani Revolution and X1 Projects.